lihat dari segi spotnya guys, ternyata kolamnya sangat bagus guys. Apakah Sidabutar Partato Cobra bisa mencoba kayaknya menjadi strike guys? Kita lihat dulu guys. Kita lihat dengan sesama guys. Umpannya udah mulai disentuh guys. Dengan kasih sayang dari Partato Cobra guys. Dulu ke kamera. Sam. Yes. Lokasinya sangat cantik guys. Jangan lupa like dan subscribe guys ya. Ya, Holo Sidabutar ya. Walaupun tidak dapat ikan guys, kami berusaha untuk tetap tersenyum guys. Dan tetap berusaha untuk mencari ikannya supaya dapat guys. Sidabutar sudah mulai masak guys. Apakah dia bisa bertahan lama untuk memancing? Tampaknya dia udah mulai stres guys. Stres malah. Sidabutar Partato Cobra guys, ternyata belum strike guys. Kita lihat dulu, senyumnya sudah mulai memanas guys. Gas. Bukan itu narik pan. Wah, kecil kali ikannya. Wah, strike dia guys. Oh, pengusaha muda lagi mencoba peruntungan guys. Strike guys. Wah. Oke. Ikan betok itu guys kayaknya guys. Ini hanya sekedar buka dasar. Oh, buka dasar ya. Awal kita mulai untuk strike. Wih, mantap guys. Oke guys ya. Betik ya, betik. Betik atau betok? Hampir sama lah, betik betok, ya kan? Hah? Memang di kolam ini memang sangat-sangat bercampur sejenis ikan, bukan cuma ikan betik. Inilah sangat spesial dia nih. Pulang kita guys.